Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem un dessert-agi-nni express. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Semḥut-iyi acḥal ayagi-nni ɣabeɣ fell-awen. D ayen, Allah ɣaleb, d ccɣel i yi-ṭṭfen. Aql-i ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen ad nexdem awet le dessert-agi, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-an itteffeɣ-d ay icki-t, nniɣ-d c'est un dessert express. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur yabunnin ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Ha-t-ay dagini ṭṭfeɣ le fromage à tartiner, dagini c'est une boîte de 330 grammes. Dagini abrid amezwaru la xemmeɣ-as, xemmeɣ-d yiwet. Dagi rniɣ-as tabwaṭ-nni mascarpone 250 grammes, 250. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin la pâte à tartiner noisette. Neɣ ad s-txedmemt la pâte à tartiner, semḥut-iyi, au chocolat. Dagi le goût i kent-yehwan. Dagi ad s-ternumt akken i snat tɣenǧawin-nni n sucre glace. Ma ur tḥemmlemt ara tiẓeṭ, ur s-txeddmemt ara le sucre glace. Dagini, c'est après s-rniɣ la deuxième boîte, le fromage-nni à tartiner. Alors, ad txedmemt snat tebwaḍin-nni le fromage à tartiner, la marque i kent-yehwan. Nekkini kul tabwaṭ tesɛa 330 grammes. Alors, xemmeɣ snat, rniɣ-asent yiwet tebwaṭ-nni la mascarpone n 250, 250 grammes. Rniɣ-as snat tɣenǧawin-nni n sucre glace, akked snat tɣenǧawin-nni la pâte à tartiner noisette, neɣ xedmemt-as le chocolat. Dagini ad tt-terwimt alamma i texdem akkenni am la crème. Dagini ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ uyefki d asemmaḍ, ur t-id-sseḥmaɣ ara. Rniɣ-as ciṭuḥ le chocolat en poudre. Dagini ṭṭfeɣ-d les petits beurres. Akken tettwalimt lgaṭu-yagini. Dagi lmul-inu ixeddem 27 sur 18. Voilà. Dagi akken kan ad tt-skecmeɣ, ad tent-id-kkseɣ, ur ttɛeṭṭilemt ara. Ha-t-ay, tqeɛdemt akk akkagini au fond n lmul-agi. Ad s-txedmemt la crème, twalam amek i d-teffeɣ la crème, teṭṭef iman-is. Voilà, la crème-agi-ni ur ilaq ara ad s-txedmemt akkenni, ad tɛeṭṭlemt akkenni s batteur. Juste ad twalimt akkenni tmilunji, txedmem akkagi d la crème, ya tḥebsemt. Ha-t-ay ad s-xedmeɣ dagini première couche. Ad rnuɣ dagini la deuxième couche-nni s les gâteaux. En tout, ad s-xedmeɣ tlata. Dagini sefsiɣ-d 200 grammes le chocolat-nni tacebḥant, de chocolat blanc. De préférence ad tt-txedmemt akkagini au bain-marie, wala ad tent-id-txedmemt le micro-ondes. Akken teẓram, le chocolat blanc tḥerreq vite fait, mačči am le chocolat au lait neɣ chocolat noir. Elle est sensible, le chocolat blanc. C'est mieux akkagi ad tt-id-txedmemt akka. Ad s-ternumt snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit, semḥut-iyi, iwakken le chocolat-nkent ur tettɣar ara mliḥ mliḥ, ma tgezmemt le dessert-agi-ni, ur kent-tettɣar ara mliḥ mliḥ sufella. Ha-t-ay daymi ad s-nexdem ciṭuḥ n zzit. Ha-t-ay dagini mi s-txedmemt la couche-nni le gâteau, ad s-ternumt la crème. Dagini ad s-rnuɣ la dernière couche n les gâteaux. Alors xemmeɣ-as tlata. Ha-t-ay. À la fin, ad s-rnuɣ la crème-agi. Kunemti ma tebɣamt ad txedmemt lmul amecṭuḥ, sneqsemt i les ingrédients. Voilà, au lieu ad txedmemt snat tebwaḍin-nni à tartiner, xedmemt kan yiwet. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ akk ad qeɛdeɣ akkagini s la spatule. Ad ɛeddiɣ ad sefḍeɣ akk leryaf-nni s le sopalin. Ha-t-ay dagini ilaq le chocolat-nkent, ilaq ad tili semmḍet. Ha-t-ay dagini vérifier ma teḥma neɣ semmḍet. Xaṭer ma tesmaremt-tt akken i teḥma sufella la crème-agi, la crème-agi-ni kent-tefsi. Ilaq le chocolat-nkent ad tili tiède. Mačči dɣa alamma semmḍet mliḥ mliḥ, ad tili tiède. Dagi ad tesɛeddimt akk akkagini sufella. Voilà, une couche akken ad tili normale. Ha-t-ay tqeɛdemt irkelli. Après la décoration, xedmemt akken i kent-yehwa sufella. Dagini ṭṭfeɣ-d le chocolat à tartiner. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ kan akka akk d timecṭuḥin irkelli. Dagini ad teṭṭfemt un cure-dent, ad txedmemt akka i tettwalimt di la vidéo. Atay bac ad kent-id-iffeɣ sufella marbré. Hatay. Ad terremt ar ufrijidir, ad yeqqim ssaɛa, snat, i wakken ad yismiḍ. U même temps ccukula-yagini ad teṭṭef iman-is. Hatay dagini, imi t-rriɣ ar ufrijidir, nekkini ǧǧiɣ-t à peu près 1 heure et demie, akken i ssaɛa d nnefs. Hatay dagini ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d d aẓidan, et en même temps, twalam, ur yeḥwaǧ ara aṭas ufus. Hatay, tura twalim amek i d-yeffeɣ. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hatay amek i d-yeffeɣ. Nniɣ-d c'est un dessert express. Tesɛamt lgaṭu deg uxxam, tesɛamt ciṭuḥ la mascarpone deg uxxam. Tzemremt ad txemmemt la mascarpone et la chantilly, mačči alamma txemmemt le fromage à tartiner. Hatay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.